Xa vén moito tempo que a xente cría que os mortos volven al mundo dos vivos. Bastan as lendas e adaxos da Santa Compañía, coñecida noutros concellos como Huestia, Guáspida ou Estantigua, ou a procesión de ánimas en pena que deixaron dalgúa cousa pendiente en vida. Pero pa tratar cos mortos fía falta ter un don especial, si non podías morrer al pouco. Unha persona con ese don foi Amparo López, coñecida como a Roxúa ou a Bruxa Brañavara, no concello Bual. Anque Amparo tía dones de vedouria e non de bruxa, porque a bruxería fai a xente desabugosa que codicia os nenos o gado e provócalles enfermedad. Os vedouros foron moito importantes nabondos concellos asturianos, inda queda recordo de Consuelo, de Aldín, en Barcia, no concello valdés, de Xoán de San Boldro, de Serín, en Xixón, de Ramona de Rufabar, en Piloña, ou Josenón de Arnao, en Castrillón. En 1925 falábase da figura del Martón, en Corvera, un home que tía el don de falar cos mortos. Me suena a min moito, muchísimo, porque iban de aquí consultar con ela cualquier cousa de religión, ou dos defuntos, ou de a vella das campas, se chamaban. A vella das campas, que? Que vivía nas campas? Nas campas. Que aí abaixo do Castropol, por aí, por aí, por aí, por esa zona é. Me recuerdo que me dicían a min unos que fueran allí que tenía sempre, sempre, sempre la casa rodeada de pájaros. Estaba chen de páxaros alrededor. Siempre rodeada de pájaros la casa de la vieja de las campas. Y cualquier cosa que tenían que consultar sobre difuntos ou así, iban allí e solucionado. O sea, ellos que iban por si tían que dar misas pal difunto ou, sí, cualquier cosa, cualquier cosa, ¿no? Cualquier cosa. E de que ano estaremos falando? Esa muller, a vella das campas, en que año sería eso? Pois sería, yo que sé, sería por el 18. El año 18, 18. Sí, 19. Xa en 1898, Bernardo Acevedo falaba dunha muller en San Polo, no mesmo concello de Bual, a la que iban consultarlle os familiares del morto, o mesmo que inda fían coa bruxa de Brañavara hasta bei pouco. Bueno, pois eu quería contarche de cando era un guaje que pasei moito medo e quedei moito tempo traumatizado con aquela maniobra. Resulta que eu tería 7 ou 8 anos, por aí. E non tíamos camas abondas na casa e éramos un rabaño. E entonces a min habilitaronme alí na sala, as casas tían unha sala e tían cuatro habitacións e a sala no medio. Habilitáronme alí nunha esquina unha habitación, puxeron un cortinón zarrando e fendo esquina, pois puxeron alí o cama. E non tíamos luz eléctrica, íamos con un candil. E eu de noite íbame para a cama e todas as noites sentía paseos desde el balcón á porta de fora. Había unha porta, chamábamos a porta del medio, que comunicaba a entrada con el salón. Sentía abrirse a porta, rinchaba a porta, volvía a cerrarse, e oía os pasos igual que te estou ouvindo a ti. Oía os pasos perfectamente de unha persona andando. E eu metíame debaixo das mantas dunha maneira que me costaba caro alentar, col medo que pañaba. E tuven así 8 ou 15 días hasta que atarrecía ir pa a cama. Dicía eu a miña madre: "Eu quero mellor casi pra a corte que pra a cama, pra coas vacas". Dice: "Non, non, veite pa a cama, neno, que non hai nada, hombre, non hai que ter medo". Digo: "Medo cada un ten el que quer". E volvía pra a cama, e a mesma maniobra todos os días. Con que un día pasouse de ruido la cosa e deron un golpe na sala grande e despertaron unha irmá mía que estaba dormindo al pé. Sentín eu dicirlle al home: "Ai eu, escuita". Oíron el golpe, igual que lo ouín eu aquel día. Pero sentíase abrir a porta e chegaba á porta de fora e volvía outra vez. Cando pasaba por al pé da miña cama aquelo, púanse os pelos deretos. Non podía nin abrir os ollos, del medo pánico. E el caso é que aquelo acabouse de un día de repente e empeza a soar no desván. E estalaban as trabas del suelo, eh? Estalaban as trabas igual que cando están moi secas e hai humedad. E empezan a atanigar a jaula que había no desván das pitas. A jaula que había vieja, que non estaba habilitada pa pitas, nin... Empezan a atanigar na jaula e a andar por el desván de noite e a fer ruido, e nós por baixo na cama e eu todas as noites ouvindo aquel belén. Con que un día dice miña madre: "Pois hoy vou eu saber a ver lo que hai no desván". E arranca a escaleira arriba moi agallosa con unha linterna, pero da volta da escaleira para arriba, que fai volta antes de subir al desván, dá volta, da volta da escaleira para arriba non puido pasar. Dixo que lle entrara un pánico. Dice, e eu, e por que non seguiche? Dicía ela: "No, gracias, que puiden volverme". E medos desos ten habido muchísimos. Porque medo é lo que digo eu, cada un ten el que quere e depende das circunstancias. Eu aquelo, ou parecíame que había un home paseándose pola sala, pero de verdad, non é... Ouíalo tal cual, os zapatos nel suelo, pasearse, dar os pasos, sentíalle abrir a porta, volver a cerrala, e dábache na noite igual che daba 30 ou 40 viajes. E eu era un neno, inda quedei o temporada que estaba medio con medo, con moito medo. Pa onde quera que iba de noite, bu. Pero foron ver a bruxa ou non foron? Fora miña madre despois ver a bruxa e déralle as misas gregorianas que lle faltaban a mi abuelo. Como é eso? A ver, explica un poquinín como é. Pois antes había costumbre cuando moría persona de ofrecer unas misas, llamábanle las misas gregorianas. E parece ser que meu avolo non llas deran e estaban en deuda con el. E entonces decía a bruxa que a manera de vir a pedirlas que era, pois, fendo cousas que lo ouguísemos pa que tomásemos cuenta. E que solamente esas cousas que solamente se las ouguía el que cría en eso. Decía a bruxa que a xente que non cría en nada, que non ouguía nada. Aí está, que sempre iba porque a nosotros tennos dito de vecinos que non crían en eso pa nada. Dice, ide á casa de fulano, porque ela non era bien recibida, e decídelles que deben esto e esto. Claro, cualquera iba, porque se non crían en nada, non me entiendes? Dice, porque ha virlles pola xente, primeiro vía pol ganado, desgracias de ganado, tal. Dice, despois del ganado ven a xente, ven as desgracias á xente. Dicía ela, e eu a lástima que por non dar as misas lles veñan desgracias, eso teño yo ouvido eu, a Amparo, a bruxa de Brañavara, que era unha leyenda hielo, pero bueno, eu conocínla cando era unha leyenda viva, en pleno apogeo. Cando andaba polos montes coa vela que non se lle apagaba, aquelo daba que pensar. Aunque fixese aire desde Brañavara al Gumio con unha vela na mau, noites de aire, eso a xente quedaba asustada. Apagábanse os faroles todos, porque claro, daquela non había tanta linterna como agora. Había faroles de gas. Que iban metidos dentro de cuatro cristales e ao mellor a noite de aire apagábaseche con cristales e todo o farol. E a bruxa iba coa vela tal cual e non se apagaba. Iso era moi chocante. E cousas destas así ten habido na miña casa. Da primeira vez que me acorde eu, matáronsenos tres vacas e el burro de aparello nel mismo año. E era cousa moi chocante porque fora todo en extrañas circunstancias, digamos. Morrían por morrer casi, de repente, e to fora setar coa bruxa e tamén houbera que dar non sei cuantas misas tamén por outro familiar. E resulta de que dicía ela, e menos mal que non veu por la gente. Dice que veu por el ganado desta vez e destesvos cuenta a tempo. E sí, desgracias noa casa a lo mellor de ou de enforcase varios naquela casa ou haber desgracias seguidas naquela casa, e incluso chegar a decir de casas que estaban malditas e non querer habitalas naide desde que pasaban cousas desas, porque dicían, coño, naquela casa os antepasados un morreu desta maneira, el outro enforcouse e el outro morreu en tal sitio, na casa viuse tal cousa, e naquela casa a lo mellor nunca máis chegaba a alquilar a naide nin a comprala se sabían a leyenda da casa, porque dicían que había unhas fuerzas concentradas nesa casa de mal que non che deixaban vivir. Iso téñolo ouvido, eh? De casas malditas desa maneira. Ouvido a viejos, cando eu era un guajuco de nada, de contar os viejos. No, en tal casa non se lle ocurra a naide comprala, que esa casa está maldita. E non se lle ocurría a naide, no, caían as paredes, pero a casa que iba quedando deshabitada por amor das desgracias que ten habido. In situ, no mismo sitio. Pois eu teño llevado, porque eu estou de taxista, pero xa, bueno, antes que, porque agora paro moriu, teño llevado xente de Oviedo e de Gijón, teño la llevado allí, es dicir, eu antes non tiña os alojamientos de turismo que teño agora, e entonces quedábanse en el Guimio, na casa de Santiago. Entonces xa sabedes que, por exemplo, pa que ella podese dar el resultado de lo que ellas iban a esta xente iba a consultar, pois agarraba e quedábanse un día en el Gumio, na casa de Santiago, e iban despois al outro día. Entonces eu, concretamente, el caso de dos paisanas, o paisano un pouco máis maior e outra que era máis joven, que penso que eran madre e filla, no? E que agarraron indo polo camín, bueno, iban que a filla non creía nada de aquello, de lo que iban fer ou de que iban consultar con Amparo, no? E entonces, bueno, ellas estuveron con ella, eu estuve esperándolas no coche, cando vi en el coche outra vez, entonces Amparo tuvo dicindo que xa sabía que iban a ir vella, no? E que incluso lles explicou ciertas cousas que ellas despois dicían que como sabía ella todas esas cousas, es dicir, que como podía saber ella esas cousas si nunca en la vida las vira, porque por exemplo da xente que é de aquí da zona, pois podía decirse de que sabía algo cousa, pero de ellas que eran de Gijón non sabía nada de nada, no? E entonces díxolles que ellas comentaban cando vían comigo no el coche de que lles dixera que si dicía, no, xa lo sei, picábamos un páxaro, ella non me acordo agora exactamente si lles dixo ou a pega ou un corvo na ventana, es dicir, que picaba na ventana, no? E iso era cousa das que ella lles comentou e que non sabía que pasara eso, es dicir, sabíalo porque lo sabía anteriormente, no? Despois ellas, bueno, estas paisanas concretamente, quedáronse a dormir nel Gumio e despois foron al outro día, volvín eu con ellas a pedir el resultado de, bueno, el resultado, lo que lles decía, no? E según lles dixo, bueno, era, me parece que problemas de, me parece que a paisana estaba viuda, que eran problemas del marido, que tiñan que dar misas a me parece que era San Antonio ou al Espíritu Santo, que tamén solía dar muchísimas. Xa sabéis que, bueno, por exemplo, os curas estaban en contra della, porque concretamente el cura de aquí de Rozadas que tíamos cuando aquello, pois votaba muchísimo en contra della, es dicir, que incluso falaba na misa nos sermóns, falaba de ella, no? En contra. E despois tuvo que ir con ella, el e a madre del tuveron que ir con a bruxa, no? Entonces, eu non sei por que votaban en contra della, verdadeiramente. Porque, bueno, votaba en contra de ella, bueno, por religión más o menos, ¿no? Pero dígolo porque incluso a ellos eran os que lle daban estaba dando el dinero, porque, por exemplo, as misas que lle daban a San Antonio, as misas que lle daban al Espíritu Santo e todas estas misas, pois pasábanlas, es dicir, era pa os curas. Incluso había curas que non querían dicir as misas sabendo que eran de su dilla non querían dicir as misas, ¿no? E contábame miña madre ayer que foi yo a estar con ella, concretamente, allí mi madre era motera, mi madre andaba en moto, ¿no? E resulta de que iba na moto e, bueno, e Brañavara, xa sabéis que de aquí de Rozadas pois, está pois, a uns 20 quilómetros máis ou menos, e dícelle, cando iba a poñerse na moto non lle funcionaba a moto, no? E dice mi madre, e agora como vou volver andando, que era casi de noite e eso. E dice, eu vou prenderlla por aquí para baixo, Amparo. E dice ella, no, non la prendas, volva a darlle outra vez al pedal. E dice, como lle vou volver a dar al pedal se si tú andando un pedazo e non se prende? E dice, no, volva a darlle al pedal. E dixo que fixera, santiguárase, e deulle al pedal, e prendeulle a moto, no? E veu miña madre pa casa. E mi madre tamén me comentaba ayer, que eu iso non me acordaba, porque meu tío foi taxista antes que eu, meu tío ten llevado muchísima máis xente que lle vin eu allí a Amparo, no? E comentaba de que a meu tío dáballe incluso a secretaria, es dicir, ella, porque escribiu o chavala de, me parece que se chamaba Eva, de aquí de aquí cerca, bueno, de cerca da Ronda, no? E entonces esta chavala era que lle escribía, porque ella non sabía ler ni escribir, e entonces era que lle escribía as notas. E dáballas a meu tío pa que las des aos paisanos, es dicir, agarraba e fixo un escrito e dáballas. E comentaba a mi madre de que deullas notas e a un paisano, no? E dicir, pois non vou a ir. E despois, desde que pasara un X de tiempo, non me acordo exactamente o semana ou así, chamoulo a meu tío pa que fose con el a ver a Amparo. E dixo que cando chegara que lle dixera, xa sabía que ibas a vir, que tarde ou cedo que ibas a ter que vir, estar comigo, no? E bueno, quero decir que ella aquí, bueno, ella incluso, por exemplo, meu tío que ten, como se dice, ten un comercio destos, o tienda bar, no? E vende cousas e ella fíelles escarpíos de escarpíos pa vender. Incluso muchísima xente los compraba, porque además filos moi bien, no? Era o paisana que tía a casa era o casa que tía, bueno, pois tío Llareira era moi, como diría, moi oscura. Tía un salón na parte de da yo, miña tía, boa que meu tío, meu primo tuvera muchísimos problemas con el coche, no? E non sabía que era lo que lle pasaba, porque le decía que eran cosas que, bueno, que non, vaya, que non las entendía. E un día dice miña tía a miña madre se irían a ver a Amparo, e dixo que dice mi madre, non, se queres vou contigo, e fora eu tamén con ellas, eh? E chegaron, bueno, espereilas no coche como sempre, e chegaron, e bueno, ella aquel día dixo, non os podo recibir. E dice miña madre, bueno, pero se non é agora Amparo, pode máis tarde. E bueno, dixo que despois que se abriu a porta, aquellas que se quedaron na cocina, é dicir, na llareira, e ella foise pal salón, que tía un salón en penumbra completamente, que lo tía a oscuras completamente, e allí estaba como si estuviera falando sola, no? E despois dixo a miña tía que el problema que tiña meu primo era que, bueno, el nome de miña tía morira había pouco tempo e que eran problemas que tiña Manolo. E darei tamén misas pa que dese al Espírito Santo. El cura de Doiras que tíamos, bueno, que tían en Doiras, que se chamaba don Albino, era un paisano que, bueno, que fora de aquí de Lebredo, e que, bueno, bebía bastante, no? E entonces, bueno, el tamén, pues, botaba en contra da bruxa bastante, no? E un día, vindo de Bullaso, Bullaso, a carretera bordea todo el embalse de Doiras, saliuse con el coche e pouco máis cae nel embalse, no? E despois desde ese día foi estar con Amparo, eh? Lo que lle dixo Amparo non lo sei. E bueno, de muchísima xente que non cree, es dicir, que non cría nella, es dicir, bueno, estou falando destos dous casos concretos, pero hai muchísimos de que non crían nella e despois al final tuveron que ir a ella, porque pois, houbo un caso dun paisano que lle tuvo desgracias na casa, que morían fillos, que tía, bueno, que tuvera moitas desgracias e tuvo que ir estar con ella tamén, porque era persona que non cría en Amparo. E o cosa que tamén tía Amparo, que non cobraba a xente, es decir, que ellos iban e ella non lles cobraba nada, casi sempre lle llevaban, eu acórdome de que lle llevaban, por exemplo, pois aceite ou azúcar ou eso, pero bueno, que llevábanlle porque querían, que ella non lles pedía nada, sino simplemente dicía dar tantas misas a tal santo e era lo que fían con eso, ¿no? Bueno, no xuve aquí chamábanlle Amparo. Ella, moitos chamábanlle a bruja, pero se fora. E eso non che daba el resultado no el mismo día, tías que al outro día, porque ella igual anoitecía aquí. Encima deste pico que chaman el Campo de Aballos, que aínda era parente da muller de Pereda dese que hai aí pa allá. E a esas horas seguía pa Brañavara de noite. E cando andaban aquí os lobos a rabaños, que non é dicir que había un solo nin dous, andaban a rabaños porque cando puxen eu o esternín a primeira vez, se houbera 40, non fían máis paseo, que estaba todo, como había neve, estaba todo pataricao dellos. Cayeron esas dos lobas e saliu un que hai en Lebredo e eu desde cova pa baixo, con ellas, coas pieles, e empezaban en San Isidro a aullar, e un cordón, seguían aullando hasta aquí el Chao dos Peneos, pol cordal abaixo, pero sabías fijamente que non tía tempo de ir de allí aquí. Aullaban uns contestaban outros. En todo eso. E ella, aunque fose a cualquier hora da noite, iba pa casa e non tía medo a nada, nin a lobos nin a outra cousa. Aí está. E o vez un de Braña de Sella ou de a Ronda trazou de meterlle miedo, porque deixaba un farol escondido, e ella seguía lo della e non fexo caso, pero en cuanto se desviou, entroulle un miedo que dixo que podías pasar por allí todas as noites, que ella hallou que non volvía. Aí está. Iso algo de contenido tía. Yo estuve, me destinaron pa Boal en el año 93 y estuve 6 años allí, de los cuales yo creo que 4 años, los 4 primeros años, teniendo en cuenta que esta mujer debió de morir hacia enero así del 97, me parece, pues eso, los 4 primeros años fue cuando conocí yo a Amparo. Yo la verdad es que había oído hablar de la bruxa de Brañavara ya desde hacía bastante tiempo, ¿no? Al cura de Berducedo, alguna vez que coincidí con él y tal, y contaba historias muy, muy curiosas, que tenía jaleos con ella que no podía ver a los curas, que yo qué sé, que decía, celebraba ella mises o no sé qué, y bueno, y toda la historia esa de que se decía que hablaba con los muertos y demás, ¿no? Y entonces he de confesar que cuando yo llegué a aquella zona, pues como que va, tenía un cierto interés, me picó un poco la curiosidad de conocer a esta mujer. Y recuerdo que un día, celebrando misa en la Ronda, un día de invierno, de estos días de invierno crudo, con este viento tan fantasmagórico en esos árboles, aquellos arbolones tan grandes, eucaliptos que se movían por ahí, por aquella zona, pues un día con un chaval de allí de Braña de Sella, de la misma parroquia de la Ronda, pues dije, vamos a ver a esta mullerina, a ver cómo ye la cosa. Bueno, ya según bajaba hacia Brañavara, aquello era un poema, o sea, aquello había que verlo, aquel pueblín ahí metido ahí abajo, ahí a lo fondo, atravesando la sierra de la Bobia y tal y cual, y aquellos cuatro casines sin apenas luz ni nada. Llegamos a la casa de la bruja y recuerdo como si fuera hoy a la mujer que nos abrió la puerta de casa, ¿no? Una mujer de unos, diría ya entonces 70 y pico años o por ahí, con una cara de estas caras de las películas, de les brujas de película, o sea, con los rasgos así muy afilados, un mentón así saliente, los ojos, unos ojos de estos que parecía que te estaban haciendo una radiografía. Yo me sentí radiografiado en aquel momento, de arriba abajo, y sentí un estremecimiento cuando vi a aquella mujer, la verdad es que no me esperaba aquello. Y bueno, la verdad es que era un personaje muy peculiar, un personaje. Por otra parte, yo me daba cuenta de que era una mujerina que se sentía sola, ¿eh? O sea, hay un poco la soledad del que tiene unas características especiales que todo el mundo lo puede valorar más o menos y tal, pero en el fondo, lejos, ¿eh? La gente en el fondo no quería saber nada de ella. De hecho, el día que celebré el entierro de esta mujer, pues yo me acuerdo que había muy poca gente. Yo decía a la gente, oye, tanto como ibais y tanto como decíais que os relacionabais con esta mujer y tal, Y hoy no veo yo que haya mucha gente, seguramente por miedo también, ¿eh? Y muy especial, muy, muy impactante. Y la gente, desde luego, creía en ella, pero a pie juntillas, ¿eh? O sea, lo que decía la bruxa, aquello era tremendo. Ya no hacía falta que lo dijera directamente, no, no. Te mandaba un aviso, un recao por un vecino, o te mandaba una nota, y que si tenías que decir una misa por un difunto que todavía había quedado de ver algo o lo que fuera, o tenía que cumplir una promesa o lo que sea, o yo qué sé, la gente iba, pero que les mandó aviso, les mandó recao, y como que se rieron un poco de ella. No decían que nada, que eso era una tontería y que no tal. Y dijo la bruja: pues van a pasar dos desgracias en esta familia. Y al poco tiempo pasaron. Una fue la muerte en extrañas circunstancias de una persona joven, de un hombre muy conocido en el pueblo. Estaba trabajando no en ese pueblo, sino bastante lejos, al otro extremo de Asturias, y se murió en extrañas circunstancias. Y la otra fue una chica que se colgó en la casa, ¿eh? Muy poco tiempo después de esto. Pero ciertamente yo vivía en aquel pueblo y en aquel pueblo me llegaba toda la información de la gente, ¿no? Y pues me contaban, pues eso, desde que si oían golpes en la casa a altas horas de la noche, por ejemplo, o que incluso pasos, por si era una casa de dos pisos en la parte de arriba, o que si os moría una vaca, o una vaca que abortaba constantemente y que no había manera y tal. Entonces todo eso luego lo relacionaban con lo que les decía la bruja. Y si la bruja les decía que era porque, yo qué sé, porque un antepasado suyo pues había dejado a deber no sé qué cosa, o si no se había portado bien con no sé qué persona, o no sé qué familia, o tal o cual, pues bueno, ahí en diálogo con la bruja lo solventaban. Pero bueno, afortunadamente siempre había modo y manera de solucionarlo, ¿no? Que era celebrando una misa. Son moitas as historias que contaban de Amparo, que andaba sola de noite, con unha vela, no medio da tempestá e que non se lle apagaba, que non tía medo dos llobos, ou que ela mesma aldovinaba que xente iba a morrer ou que roupa tían posta no entierro. A súa sonadía foi tal que no ano 1978 saliu entrevistada na revista Triunfo. Decíase que a xente que fora enxendrada no Xoves Santo ou bautizada coa estola negra tendría el don de falar cos mortos ou ver os entierros prematuramente.